Li an dau custu manzanu s'ingarrigu a su diretore de s'istrutura de Medichina Legale de Tàtari, Salvatore Lorenzoni, e a pustis est cumintzada sa notomia a Giampaolo Demartis, chimbantaset'annos de Bultei, mortu sàpadu colau in Terranova, a pustis de l'àere immobilizau chin su taser sos carabineris. S'esame, chin sas anàlisis istològicas e tossicològicas, at a deper crarire comente est mortu e aberguare si chin sa morte b'intren fatores esternos o fàrmacos. An a deper dare cara peri a una ferta chi juchet Demartis in conca. Moghet dae inoche s'inchiesta aperta dae sa Procura de Tèmpiu Pausana pro omicìdiu colposu, iscritos resurtan su militare chi at impreadu su taser e su capu patuglia intervènniu in su bichinadu de Santa Mariedda a pustis de s'allarme de sos residentes chi an mutiu ca un'òmine fit chircande de intrare a sas domos, dabat irfadu a chie bi fit colande e fit pariat fora de sé. A s'àtera ala sas indàgines sichias dae s'iscuadra mòbile de Tàtari chin s'azudu de sa setzione anticrìmine de su commissariadu de Olbia chi cheren iscopèrrere sa dinàmica de sos fatos e aberguare si sun istadas sichias totu sas proceduras pro s'impreu de s'arma a impulsos elètricos. S'indàgine previdit anàlisi balìsticas a su dispositivu de collire sas testimoniàntzias de chie bi fit e sas màzines de telecàmeras de sorvegliàntzia presentes in sa zona. Diat pàrrere chi sos carabineris una borta arribbados apan chircadu de firmare chin calma a Demartis chi però fit agitadu meda e a pustis at corfiu un'agente. Est tando chi l'an dadu duas isgàrrigas de taser, ma no una in fatu 'e s'àtera e a pustis tres avertimentos. Una borta firmadu su òmine de chimbantaset'annos est rutu a terra e est mortu deretu a pustis in ambulantza cando che lu fin juchende a s'ispidale. Sos familiares de Demartis Pro mèdiu de una nota de s'abocadu issoro Marco Manca, nana chi an fidùtzia totale in s'operadu de sa magistradura e Maria Paola Marro de su Foro de Milano chi assistit sos duos militares indagados at nadu chi est sicura chi sos duos militares apan operadu rispetende totu sas proceduras. A pustis de bint'annos dae s'aprovatzione de sa leze chi l'at istituiu in Sardigna su cumpartu ùnicu uguale est a pònnere in pràtica. A oje s'ecuiparatzione cuntratuale e salariale intre sos dipendentes regionales e cussos in servìtziu in sos entes locales non b'est, una cunditzione chi in su tempus at fatu tramudare unu muntone de personale dae comunes e provìntzias cara a sa Regione, ube s'istat menzus. S'atuatzione de su cumpartu ùnicu est un'operatzione cumplessa, dae su puntu de annotu giurìdicu e peri dae su puntu de annotu econòmicu. In s'ùrtima finantziària ant postu doichi milliones de euro pro s'annu in cursu e trinta milliones pro s'annu duamiza bintises e pro su duamiza e bintisete. Pacos pro s'opositzione in Cussizu regionale, chi como a pustis de s'ùrtimu ostàculu in sa commissione ue s'est discutende sa leze atuativa noba, acusan sa magioràntzia de mandare a dae in antis una proposta chi non si podet fàghere. Su presidente de sa prima commissione, su cussizeri democràticu Salvatore Corrias, rispondet chi s'atuatzione de su cumpartu ùnicu est unu percursu e su dinare pro l'avviare b'est. A isperare chi custa atuatzione siat oramai bella e fata sunt sos rapresentantes de su Comitadu pro su Cumpartu Ùnicu. At cummòviu su fatu, contadu martis coladu dae Telesardegna, de Maria Antonietta Sesto, nugoresa, ricoverada dae prus de bator meses in un'ispidale tedescu chi at bisonzu de che la jùchere torra a domo sua a Sardigna chin unu trasportu medicalizadu. Unu fatu chi como ponet dudas mannas supra sa cooperatzione sanitària in intro de s'Unione Europea e medas bortas chie viazat non bi pessat. Prima de totu in intro de s'Unione Europea s'assistèntzia sanitària urgente, pro nàrrere in casu de incidente o si unu s'intendet male, est gratùita e est assicurada in conditziones de reciprocidade a totu sos tzitadinos de s'Unione. Est un'àtera chistione imbetzes cando est netzessàriu unu rimpàtriu chin unu mezu medicalizadu. Sunt situatziones chi cajonan pistichinzu mannu, ma chi si diant pòdere evitare firmande e istipulande pro pacas dechinas de euro una pòlitza innantis de partire. Unu progetu de ricualificatzione importante est interessende su Museu Archeològicu Natzionale Antiquarium Turritanu e su situ archeològicu de Turris Libisonis in Portu Turre. S'obietivu est cussu de fàghere a manera chi totus podant godire de custos locos, ma peri de los mudare in locos bivos prontos a ospitare eventos culturales, cuncertos e cale si siat faina aperta a sa comunidade. Intre sos interventos si che sunt acabende sos traballos de eficientamentu energèticu finantziados chin belle duchentoschimbantamiza euro. Su programma de ammodernamentu est in s'àmbitu de duas importantes initziativas promòvias dae sa Diretzione Regionale Museos Sardigna e dae su Ministeru de sa Cultura. Su 'e duos interventos prevìdiu difatis punnat a mezorare meda s'accessibilidade de totu su cumplessu, cullegande diretamente su museu a s'àrea archeològica e custu pro permìtere a sos visitadores de fàghere unu percursu ùnicu e sichiu chentza si firmare. Zortea e Piccoli saludant su Casteddu, su primu andat a su Bologna, su segundu a sa Fiorentina, prus de trinta milliones pro ambos duos, belle sete e mesu pro s'esternu e bintichimbe pro s'atacante, ambos a tìtulu definitivu. Su Casteddu si los aiat chèrfios mantènnere a custos duos giocadores fundamentales pro si sarvare in s'istajone colada, ma est craru chi biende ofertas de custa zenia a narrer chi nono non benit bene. Su bellu arribat como, su campionau est cumintzande dumìnica a sas ses e mesu de sero a sa Domus, arribat pròpiu sa Fiorentina pro sa prima partia de Serie A e Pisacane at a dèpere ammaniare una gara diferente rispetu a cussa chi aiat pessadu in custas dies. Pro su chi pertocat su mercadu si torrat a cumintzare pro chircare chie depet picare su postu de Piccoli e Angelozzi at zai nùmenes nobos in sa lista, dae Shpendi de su Cesena a Boadu, punta centrale de propiedade de su Monaco, chi in s'ùrtima istajone at jocadu in Bundesliga. In s'ìnteri si chircat fintzas unu difensore e a su mancu un'esternu. Duncas sas dies imbenientes, sas deche dies imbenientes an a èssere de importu mannu ca sa tzèdia de Piccoli e Zortea at torradu a mesturare sas cartas de su mercadu de su Casteddu.